Tala falava, ili fai unga while nei vai aso, o tātou tala fou, mole nei Aso Faraile. Ele o toi pose lilo ili mamalo le atinu u, ili ngasi a malo o iei nei. Pe i ta ile whailoa inga lawai ngā tu stalam fasal lau, ma le ta ile i tua ngai le sunga tu ile epa takta sa ile le maliele ngoi. Na manino ilo na finangalo la tu tia no whaalangalango ina le lafo, e pe ona whaatu mai le malo, o le whaatu tua ina la fionga le whonga whitalai. Sau no ti le epa, o se taimi mua le nei o tu lai mai ei le tūlanga, o le ese manatu te il mauta, le sunga te mai te palemia, ma le whonga whitalai, talu ona iei te tono le palemene, ma se wa inga fōlea, i le sila mai a Samoa. E atangia mai lona manatu, e te tusalo na tā ofi ma le lafolo o whaatu mai le malo, o te tau ona wha vai le a fionga le whonga whitalai, e le isu ia le isi fono, a le palemene. Inisi o tala, na maua le avanoa e whaatala noa ele kone sula o Samoa o kilani ni usila, le a fionga ia a mata palu salue whaapo le malu. E winga le mata upi tangata anu o Samoa ni usila, e mawhaiona nga wa e palo te whenga palo te tele ala tunu u. Whaatasi e malita sanga o tu ina mai le malo, e mawhai e na palo ta mai whafo tangata Samoa i ni usila. E le o mawhaiona le stala i nei, i e tunu e whafo. O lo mawhaiona ona sota i lungo le tenga te whailangi, e mawhaiona ave au maubonga masani po ia, a o le pona. E te tau ana e malanga i Samoa, e puero wata mawhaiei au fingerprints. Right, okay. Yeah. Ole elita penanga la ta tulanga na ile tu fafo tulanga la o ile to nei le parlemene le tula fono te wai finga la fono finga palo ta nei ma fai e ona a lo ta tu fafo nei ma tala ia la wo mo tu la to le stala i Samoa ole mele fa manino tato tunu e te taona e le stala i Samoa ia a fai e pasir tu la fono lea tu te ufai nei ia o lo ngon pai on to paro tatu i sila popia la lang ia a o tu langa na ia o na ia fa mo malo tu lai mai nei tão fai na paro tatu nei al lista e whaonga le avanoa le o tu i Samoa i whaarabra ke maasi singa mata whaong. Ia mau o i o so i stara ia i mohol whainga parota. Ia ona pena i le pe apasia na tula. Le kone sula o Samoa o kilani New Zealand, le a fionga a whemata palo salue whaapo le malu, i le whaatala noanga ma le Radio Samoa. O swinga ma ale o le tau, o sa ili fafoa ia tunu o le Pasifika, i vaenga e talia i nei whawhita au le tūlai mai, ua a fiaile motu Pasifika, e mai se lava i atunu la Haiti, e pei o Samoa. O lasa lula vai aso nei na amatai le whanutanga, mo aso e lua, e soala u pule ma wawa ai awala, e talia tua i swinga o ngongo le tau, ua iai nei. O lea wha amoe moe lo tau la moe le ofisa tu tono o mai tau ina swinga le tau, i le Pasifika, po le Pacific Climate Change Center, i vai lima. O lea ofisa tu tonu na whaawai mai le tausanga lua festival maleiva, i le whainga paa ngā Samoa mai Japani, e peo na lato whaatu peina, whaatasi e malefisosoani le malo Australia ma New Zealand, i au na ngā tau whaamatalanga, i ngā luenga whaasai nisi e patina tonu i suingo le tau. Sau na whaapito ai le a fionga minista am tanga luenga o tupe, i alau timu ia wele si afuawa ai. I le tau o le eo no whanga tu tonu, mo mata uputa swingo le tau mo le Pasifika. E whaatupu mana tuai nisi ta mai fau, e whaatino ai ngaluenga, mo le tali atuai i nei swinga o ngaunga o le tau. Ua mai tau ina i lunga o penga ta whailangi, le sai el to tele le atinu, i le motu sia el ele tise, i le tele o taimi, ma ua le misi se aso, mai lava i le vai aso na te anei, le ua ato le leifo i le vai aso le nei, o whaima motu sia mai le ele tise. O nisi o pisinisi wa tele na afia ia lato meto tino, ma wale mawhaiona whaau au le tele o ngaluenga, ai mai se le whaaleanga ino mea tō tino a inga. O le whisili tele ale atunu, pe o le a alualua ia wha apea le motusia so o le tise i Samoa. I tala muli, o le vai aso le nei o lo whaata waile ngana ma le nganu i Samoa, le o lo tau la muai, le matanga luenga wa onga ma nganu. Pe ta ile mai tau wale atunu i le vai aso mawai, i le fono le palemene, i le mamafo noa ngā nisi o sui, na fesilingi ai le finangalo ta ita ile tuangai, le sisunga tu ile epa takta sa ile le maliele ngaoi.
Na ia sau no ai. E tele le afianga le anga nuu ma ua le ai se vafe aloai. O na wafua mai le loto i whale le pale mene, i le whaafi tauli, e peo na iai le ai awhite e na e le afianga le whawhetalai, ma le tamaita i pale mia, ma se sopo i le valea, i te tono le fono le pale mene. O lona tali tonunga, ua le mamalu le anga nuu i le valea, ma ua o iai le anga nuu ua Samoa. O tātou tala fo nāma le nei Aso Faraile, mani e tele le whaitinga le nei vai aso, tau whāsoi fu.